Tenente Jenerál Lere Anan Timur sei ko'alia kona-ba konseitu Estadu no vizaun estratéjiku ba dezenvolvimentu nasionál. Semináriu ne'e organiza husi Tatoli IP ne'ebé servisu hamutuk ho Dili Institute of Technology. Eventu ida-ne'e ho objetivu atu selebra mós aniversáriu Tatoli IP ba dala sia. Atividade sira-ne'e sei halo iha loron 20, fulan Juñu, tinan 2025, sei hahú iha tuku 8:30 to'o tuku 11, no sei transmite liuhusi plataforma Facebook no YouTube Tatoli ninian.